Hey, tuna hian pathian di Pisom Pasari November chomai khom bang ani khai sabji potui mel khop mai khai chuan halam chaukalam pang khai kan manager chu enge voini ate bufai zange in chum der quintal hi hey aliam zodon kan chum bel mek ani mo ani le sa hi kezi za som sari kan chuma ni za na mi kezi sombel om boka chu nen chu za som riat wel vui khate ya mo no lu tang chu kan ti khai tam le bai khomo ni lo te an van be na sa em làm pọn bồi lẽ mày chuan hey hi cho độ tour in line nắn nia em một sao thì nắn ai mê cả thì chuan số lại có mũ park xuyên pon này lâu nị hi thì chuan hết là mà cần cân liang thì chuan em một sao thì tụi này hiện ai mê bộ cả बात कैसे है एकदम मीठा है हमारा कन्वेंशन कैसे लगता है आपका ठीक है अशिक्षित है थैंक यू lại bội hi anh ấy nó sắc hộp mày thì chuan thế là hít thì về anh hậu tu te James si costa sot taparu taparu ko कार्यक्रम कस्तो लाग्यो हाम्रो परमेश्वरको आशीष है ठीक छ धन्यवाद धेरै धेरै खानुस् कन्नौ तुपाही एंगे कन कन्वेन्सन छु अन nuam lu iri nangani em kari nai na nuam kari nai no ma trong te in se thiam chiom si lawa a so mem bekeni ti zo so na som de unet ani mo ani tak chu alom le mai eng po ni sela do thei hi nga ya lim takin min man pe kan lom khop mai a top khen minom puyanga ni kan lom lu to ke khai helam pang hi kan ei tu em ei tu mo ko bana roi kan these lan duat thei ko ani mo Christmas ani mai tro advance Christmas te po ti taila ani le enge kanin khom pui chu in mu dan anuam ko mai anuam mo ai anuam ne mi pui sim sim mai in rin in an chen be nge an changkang nge in rin in lo khir lok dan in lo roma ril ru dan nei in milem karinai nang changkanga anu Christian ni wange ka kalawa an sevel sumsi ma changkang khom mai ani mo alom om ni Christian ni nu hian an changkang ve zelania nó xây về lúc này ole các hồ đàn cái cà phê xây ai nấu bằng con thì sẽ ăn phải đấy ăn phèn phải ăn trắng cả cái điều được các phải mò quý phò ăn quý nói quý phim phim phò ăn tiếng hình nó không ạ Christian đã cho ăn đầu phiền ni alom ko mai an dang lambi kan itiro an ma ni level raw rawa alom khop mai kan lom lu tuk kha minon man puya khai thế lắm phí nghe kan ấy tụi em kan lâu cô vào về lúc hàng châu alo ome chuan anh ấy lệ nghe kan inron kala inril ruk ain anuam lo nghe ni nai nuam mo hey lum lu tuk tu ra kan ngai ang khai no wa chat abong ra sim pi sang khaya sel phai avalom khai long ome anh ấy chuan enge tuna hian praise and worship te kan mabaka kan program sim sim hi
nang mani hian in lok pui ve thoem lok pui friend dio sa sa lok pui di har a chan chu chong kan siam bok ki lawa fi la har fi thei lo kan lok pui kha ha ma sie nge kan sha chang de ji la chan chang ani le indu da ni mizo tong nen kem kem ron mix se indu nge a lang to patu na an tiang hian a thabera laman nam tenan sia thiam chon in ti nge a condition ni helai min mi te ta na ti ya ke ni ti kwa kan ya kwa ga koi mo ko tu a cha thau na ngin an ni ta na ni no ve da an ma ni ga koi mo ka cha lo lo om lu to ke ni e kanu pa hian he han comment du te nem tun kan này sân lô mà rồi chân đùa ăn đùa khóc mấy nhỉ helai mi te ta na lok tu de ra kha apoi mo bera than nga ya ni chu kan sa thiam lo wa ni kon a lom na chu khalai tha ni tho tho wa chu wang chon ini chi re mi rom kal chu chi lo ve chi lo mo kai Siliguri fil ta na trong trai pui tu kan nga le sot don ning kan sia lo mom ko main lo kal chu he la mi kan ti se lang he jai masi sabko बहुत खाओ हम लोग खाना खा दिया अब हमें खाते ओके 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 कौन सा मांस खाए हैं चिकन धन्यवाद हेलम पही गन तिले छिनंग सबको जय मसी आपका कैसे है ठीक है हमारा कार्यक्रम का कैसा लगता है आप एकदम परमेश्वर का आशीष मिल गया ओके धन्यवाद ए पूरा सते इन्हें तो येम तो इमो ए खाई ए चोर वो एंगे अलोक थक दो नेम इलोक तक तक मो अनि चु जय मसीह की आप कैसे है आपका कहाँ से आया सन्नी से पारा आपका इवेंजलिस्ट का नाम आशीष दास आपका समूह के टीम में कितना आदमी आया 4 आदमी आया ओके आपका आशीष के मिल गया हाँ मिल गया ओके वसन कैसे लगता है बहुत अच्छा धन्यवाद जय मसीह बात कैसा है अच्छा है मीट कौन सा मीट है चिकन बिरयानी जैसा लगता है खूब खाओ हेलो जय मसीह आपका कौन सा मंडली से आया हाथेदंगा धन्यवाद सबका हाथेदंगा ओके धन्यवाद जय मसीह एउटा कुरा सोध्नुपर्छ तपाईलाई अनि हाम्रो कन्भेन्सन कस्तो लाग्यो तपाईलाई एकदमै राम्रो भएको छ राम्रो लाग्यो आशिषित छ धेरै हामीले सोचे भन्दा धेरै मानिसहरू आएका छन् लगभग कति जना अहिलेसम्म आयो आज हिजोको दिनसम्म हामी लगभग 900 जना थियौं र आज हामीले आशा गरेका छौं 1200 जति चाहिँ आज भेला भएको छ धन्यवाद उत्तर बंगालबाट नै भुटानबाट उत्तर बंगालदेखि मिजोरामदेखि एउटा विशाल र भव्य कन्भेन्सन हुन गइरहेको छ परमेश्वरलाई धन्यवाद होस् धन्यवाद धन्यवाद धेरै धेरै धन्यवाद kai kan ho tu te le karon ti done hei kan khobrel nu ho hi an changkai khop maya an in pe na po thuk enge so do ten chaim khatakani kai enge inri nain in be se ain kan tam nge in be se yang vel kan ni ta hi kan tir ko te po kan chaim kan chai anuam bok mo hei kan tlangwal drama chan thiam tak tak te enge lok in lok em kan convention chu anuam in tiem eng hinge nuam in ti na chan ber kan ti na chan ber mo abate na pocket money min pek le pocket money pereng cheu ni mo khai alom le mai
ti chuan hela ma kan tileng e khai convention chi bai in thamo enge convention chu avoi khatnan hei kanan ne ania iti mayang convention to pachu in lok pui don em praise and worship group te lok pui mo hela ma kan ho tu te enge comment any comment so anh dùng chăng em tỷ zel hi chi em tỷ zel chi đi cả kia hiện te po he poi sai tho tro vila ni mal te po tin sponsor te po so mela tin kan ti thelo pron kun adana tal han tu tai la chi kan ho ole long ome khai hei kan nura tlang walte beina sakhop mai anu mem kan convention chin lok em lok mo enge mel tharte no mem kan drama Siliguri you thau khai hei enge voin ni kan mes hey alu sabzi gobi hey asania chicken dal mo khai enge in ha to em in ha em hello mo in chi rung rum em ani mo kumtin ti mai in chak nge अभी थोड़ा रुकना बात खत्म अभी बना रहा है नहीं पका पुगिदियो नहीं हाम्रो कन्भेन्सन कस्तो लाग्यो एकदम पहिलोचोटि हो सुरुवातको कन्भेन्सन पनि फ्यान्टास्टिक छ एकदम राम्रो छ आउने भविष्यको लागि चाहिँ ग्रीन सिग्नल छ एकदम राम्रो सिग्नल छ पिसी दाजु जस्तो फोटोग्राफरहरू पाउनु चाहिँ हाम्रो लागि चाहिँ एकदम सौभाग्य कुरो हो सेल्युट छ तपाईलाई गोर्खे सेल्युट हो यो चाहिँ धन्यवाद है कुम्ले पोती सेल अठाए तिन छु Hela ma hian ei zo to te pon oma cho khu chumbel le langai wangin eng ma sa chuan chumbel boka jai masi so ka kosto lagyo to pairo program kosto lagyo ramro lagyo bachan speaker ko bachan kosto lagyo asisit payo धन्यवाद छ धन्यवाद जय मसी ताराबारी देखि आउनु भएको दिदी जय मसी अनि कस्तो लाग्यो वचन कस्तो लाग्यो अनि सुन्नु न अहिले पनि हाम्रो आराधना सेवामा जुन मान्छे बक्तिस्मा लिने वाला पनि छ तपाईँ त्यो चाहिँ के कस्तो छ अहिले नेक्स्ट संगतिमा जय मसी ठिकै छ कस्तो लाग्यो हाम्रो कार्यक्रम एकदम राम्रो थियो अहिले दाजुसँग बात गर्दैछु मान्छे पुरा छ भनेर ल हुन्छ lai bo so lai so athen chu ei to te lai mek te ei tur te ani mela chuan la ei lo deu ei che pang choi te अन्नी ही खोकला ट्रंग लोकल निया खोकला मंदिर से देखि आउनु भयो सबलाई जय मसी अनि हाम्रो कार्यक्रम कस्तो लाग्यो राम्रो लाग्यो सच्चै नै तपाईहरुको सोचै भन्दा राम्रै कि ठिकै हो कि हाम्रो सोचै भन्दा राम्रै हो अनि हाम्रो वक्ता वक्ताको वचन परफेक्ट छ परफेक्ट छ धन्यवाद अनि आज बस्नुहुन्छ कि भरोसा छैन टुङ्गो छैन ड्राइभरले जाने भन्यो भने जाने हामीलाई चाहिँ जानै मन छ आज नै घरमा
ए ठिक छ तपाईँ कस्तो छ राम्रो लाग्यो धन्यवाद छ अनि आशा बहिनीले बप्तिस्मा लिनुभयो ए कति साल भयो 2 साल भयो ए धन्यवाद छ परमेश्वरलाई धन्यवाद होस् हुन्छ ए जेमसी यो बल्लभको सासू हो ए Vin pathian ni ne hei khom te khu lai te po khu anom ve du maya kan sanem ve khop mai सबको जय मसीह आप कहाँ से आया कौन सा मंडली पुतुंग धन्यवाद भाई भाई लोग गौरीपारा बेलाकोबा तेम कितना जन आया 13 जन गौरीपारा से 13 जन धन्यवाद ए दिदी को कति जना आउनु भयो तपाईहरुको 11 जना ए धेरै धेरै धन्यवाद राम्रोसँग अनि वचन सुन्नुहोस् आराधना सेवामा इन्ट्रेस्ट गरेर सिरियसली गीत गाउनुहोस् प्रभुको आशीषित पाउनुको लागि तपाईहरु मन तयारी गर्नु ल धन्यवाद सो लाइसो पार्किङ तेकन नै वे Hey, Siliguri pastor hi ganzo tang. Enge convention chu aniti any comment? Patian ro pui na. Kan siang. Alok thak itiem. Kalau mang pui kawmna nia. Kari na dein anuama. Blok ka ti khop mai. Ti ma tan po hian. Anil. Khalai ten musical drama anti hi ring lo mi te ta na mo kan ti khan ni zana kan thuk te a ul te a alom ka ti khop mai alom le mai ani le han ti le zel thei ta se la ti le zel ta te po a thamangi kan ti nge a han ti zel song a chi vak lo ve kan ti song nge song chang thak pai zel hi tum ta ila chumi tu sonin rai zel ila ti kha kan ro man chu lom lu tak lom Jai Masih भाई Jai Masih khai hei kan hou tu te lo chu chat ngoro kan hou tu te enge kan boyem boi lo mo ani le enge kan convention chu a in chir nge ti lo wila thajok tu nge de kan ti fu kan in tiem nim bar de dan gota ti fu ne mai nim bar boi na chira kan sang khat zar pla yam ne sang khat zaruka kan tam le kan hutle tina ya in chirom lo ve ani alom om le mai ni kan lok tlangin ka sia जय मसीह भाई जय मसीह आपका कमेंट एनी कमेंट थोड़ा चाहिए कैसा लगता है ये पहले मतलब दूसरी बार है हम लोग कॉन्वेंशन अच्छा लग रहा है आशीषित बहुत ही आशीषित है अभी और भी आशीष पाने का अभी बाकी है वचन भी जो हमारा वक्ता है उनके द्वारा अच्छे से वचन हम लोग सुन पाए हैं बहुत ही सुंदर वचन है बहुत इफेक्टिव वचन है काल का वैरायटी प्रोग्राम से कल्चर प्रोग्राम से कैसा लगता है कल्चर प्रोग्राम बहुत अच्छा था क्योंकि यहाँ हर जाति के हैं हर एक का अपना अपना कल्चर है जी और वो कल्चर में एक क्या सादगी है जो मज़ा है देखने में मज़ा है डांस करने में मज़ा है ये बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है ओके थैंक यू धन्यवाद धन्यवाद
hey kan pu ber kam fu lo mai thin kan zot velok te khai enge ni kan convention chu in chir deuh rum to nge azong chang tlak irin ain alom lampang nge ni alom na la yo ma lang pui chuan alom na la ma tam zo ya sum le pai vel te hi kan sek tam fu do nem lein hi hau ta ka ri na nen hian seng lual mele cho cái manage thèm mo budget nei lok sa kan nei khan pa chuang lawa ani zon khom deu chu nga ya ani le thil pakhat ta tiang hi sum le pai nei tai la ti fo chi nge kan sot puyang nge ti fo tan chon a tha ber lowa e ti an ti vele zo hi a tha zo nge khalai tak ka imu dan ve sim chu chu committee lam ila nuwa kan review dana zir to ko ni ta sela mi malanga chuan ya kumtin han nei ai ma chuan a phat to ka han nei zo hian member te pon kan hu zo ko nge mo te chu ko ngai dana ni zo ma ma ani le top nan niminte vointe variety program te antitela culture program te poni worship service te po a thai tiem kan program man dan kha item nei tu te chung dang zong ai ro ni bu se thalomin ka pia alomum ka ki khop mai an mo khun na ke to pin ngai tu nan ro senga ale jung an ro senga chu chuan ati mu nom zual an mani phak to kan thiam dan chu thu dang ni ta sela an ti tak tak na khan ati mu nom ti ratin wam khop mai alomum ka pia alomum tu ke ni pon ma me hello James bye hi ama hi voin kan special invitee nia he convention ta na guitarist soloist ni bokani tabai kosto lagi hamro de program ko हजुर एकदम इन्ट्रेस्टिङ फ्यान्टास्टिक के हुन्छ एनिमेटेड हजुर धन्यवाद छ अनि एउटा कुरा चाहिँ हाम्रो प्रेसबिटेरियनको कुनै कार्यक्रम आउटडोरको कार्यक्रम अनि प्रिचिङ होस् स्ट्रिट प्रिचिङ होस् पब्लिसिटी होस् त्यसमा कतिपल्ट तपाईँ आउनुभयो एक्ज्याक्ट यो मिजो मिसन म पहिला साल्भेसन आर्मीको थ्रु आइजोल पनि गएँ हजुर अनि हजुरहरूद्वारा पनि गनेको चाहिँ छुइनँ तर थुप्रैपल्ट गयो लप्चु यहाँ रोहिणीको साइडतिर गर्लाङ हजुर गर्लाङ गएको छुइनँ पैनीकुमारी लदेक होइन प्रोग्राम चाहिँ भएको छैन पैनीकुमारी चाहिँ अघि यहाँ जोन भाइको घरमा गएर ब्रेकफास्ट त्यहाँनिर पनि म हजुर एकदम इन्ट्रेस्टिङ फारागढीहरू तपाईको गिटार गीत पनि एकदम सुने एकदम खुसी लाग्यो आशिषित पायो होइन मिजोहरूसित म उता नजिकको छु किन भन्दा आइजोलसम्मै पुगेँ नि त म धन्यवाद धन्यवाद चिबाई चोइतेम सब जात चोइतेम चिबाई थिङपुई धन्यवाद kan secretary kan convention secretary lian kamulau maya thil kan zot velo kanga enge kan convention chu in boy mu pem san lave boy polan boya zan poi mum han manglonga mu ve tho mo khai alom lai van ma thu chom hek lo le secretary ni poitlin khop maya ithil tivel ithil puante afel faya kan lo chuang khop chenia kan lo mi ani chuan enge be si angin mi kan local lo mem enge in be si ai tam nge kan local in ri nang vel nge tin kan soyang sang khat zani veli kan in hisab dewa se ni mina zariat samnu pakhatin jak chen nya be se hi ti la ba chan kalo mai don mo kan te ma se voin la ma khomero chon tha voin in khom kha eng zange kan mi kha sang khat zaruk mo khai wa lo mom bem se chu kha ani chuan kan program ban le zel tu ra po be se na sang tak nen thirang riak lu tha zali samruk amnia ani tak chu enge kan speaker thu soite kan lok pui melem in thlir dan tangin mi tangte vela te po lok pui
đó mi là sợi dây béo chân cái kia khai vào lòng mồm về khai cắn lòng lúc tục cái lẽ cái co lẽ hay khai cắn khop ra lắm bằng cầu nó cắn hậu tụp cắn hú lâu mày anh ấy security à tele chỉ sang duty nó mà nimin pe cho nó nem khop mày bên chân ở tầm lo anh ấy hạ tuém họ thang lo về mò anh lâu thì nó sát to mò bên này anh thì thấy phiền mày khai vào lòng mồm về anh ấy cho tay tuém cho hi hay cái này là what đi ai về cái em về là anh ấy em khát cái này về cho con đi anh ấy lấy cái program mi anh lim omi tiếng nghe boring tiếng nghe ti phô chi này là về tiếng nghe anh lim mà anh hùa mà thế adong tu tan tak hian ka ngai toilet pui hian adong tu tan chuan a hu khurong mai thei ka ti mo khai alo mum le mai helma hei puar pia nakin loka reverend te polani mai thei ania eng poni selani hi commentur anei kan ringa ni jana khan thinrim na te polo nei mai theya kanin som dan vela te enge kan convention tree mu dan te ya hey lo hom khop mai kan fil tin ma so na Siliguri mission fil aya ma fela fil secretary ro ma ni kan sei lam no ti lo ma chuan ya Siliguri kada na kan so kan ya chu ya ni pe ha ra pe ni mo nai ko so sia pu se na te ko san hin chang a ku me lo lo tu zon ye po in om lo ni lok pui em nang ma khan lok pui kan lok pui me ka ma se he pok le kan lam zo lo ka thata kan nei ko ka sa mon te ngai sa zo ila chu ala ron khen tha bari no ma chu tu na ko he kan no ko tu na hen mo tok mo ni na kan no ko ole alo mo me josefa in ko ran train thil dang dai kan zo tang e in ko ran train eng sang e local cheu member som pathum mo enge nu man ti lo mem no man ti không mai kan ka ngai lo na ko ko ka pe na ya member ten nu man tia an interest chuan rombol te ta chan ho thin na kong khat chu ani sim sim te in ka hiap ani chuan in tin nge zan in ten riak don em riak lo ai ani tak chu no mi ti em nang man lok pui mo khai lo mum tu ke tu la hian medical duty lama hian kanan kalanga medical counter te khai medical lampang te enge hei pia choi hi kan kom photang enge medical lampang ate in duty ti nami sange duty cheu đâm lâu tên là calvem calvem nuôi mo anh ấy tập trung thu lệ là tên ngay cho về thêm cái hết là mà hi em biết luôn pui kan medical lamponga kan hậu tunu cái alo boka enge in boy em boy san lo mo enge đâm lâu tên tâm em thu lệ là tên ngay cho thêm anh đâm đôi nghe anh hẳn đi nó sắp tiêu bể châu anh ấy tập trung alo mô mê hey sau ri làm bằng kan missionary trăng cái em mấy hi anh nghe in cầu thân trên sáng nghe local som pani mo ani le in ko ran member ten an lutem nu man tiem lutem yang an pu me kan ka kim ki deu to ni member ai to chuan in bua sen de than ni min la min program ten ti thakop me ya lo enge ilok zelem sermon porta tak chu primary enge kan mun hei thei lo mai che ka va lo mem khom pui chu i lok pui em khom pui ta ka ti convention ti teng pui lu tu hei nang sang sang mo nam kin chikin
ina mani culture le mani chunga pathian an pak le hian aro pui ka ti ram ang ka ti khai pui le tu chong se lo mai le shem thì trong chém đầu mấy là pathian anh phát cái gì thì nó thìn lung khan pathian rau quỳ xia hi các mùa cái làm dễ khai vào rau quỳ em chút lúc á luom lên em tí rồi khai cái này bộ cái lom lúc tụi lộc quỳ dễ tệ he làm bằng căn âu nó quỳ tụ tập Somi enge ilok pui don em kan convention chu nuam ti em eng khangen nuam ti deu ber in interest deu ber hanti taila malla ka te omem giải tha nuam ber ani tak chu alo le bai atop thei lo mangem zani na te amang mo chu goin local them khai va lom mem Sabila je masih. Berat di pani bausu pani aunu bayo. Taparu Farabari ko ina. 3 jana Farabari. Ka ko re? Farabari ko. Ani हजुर धन्यवाद छ. अनि कस्तो लाग्यो हाम्रो कन्भेन्सन त? खुसी लाग्यो? अनि तपाईहरुले नै अझै यस्तै पनि अर्का समयमा पनि गर्नु कोसिस गरौ भन्नुहुन्छ कि हिजोदेखि आउनु भयो कि हिजो कार्यक्रम कस्तो लाग्यो कल्चर प्रोग्रामको वक्ताको वचन कस्तो लाग्यो राम्रो लाग्यो दिदी पनि आउनुभयो धेरै धेरै धन्यवाद छ तपाईहरुले पनि राम्रोसँग परमेश्वरको आशीषित पाउने गरी अन्तिमसम्म बस्नुको लागि अनुरोध छ हुन्छ धन्यवाद ल तपाईको जय मसी कुन चाहिँ मङ्गदलीबाट आउनुभयो रानीढङ्गा धन्यवाद छ रानीढङ्गा प्रधाननगर क्षेत्रका धन्यवाद कतिजना आउनुभयो 10 जना जति अनि तपाईले जुनै सम्मेलन अस्ति जेपीएम मा आउनु भयो कि आउनु भएन आउनु भयो धन्यवाद छ कस्तो लाग्यो हाम्रो कार्यक्रम प्रभुको आशीषित भयो धन्यवाद छ अझै पनि यो कुनै कार्यक्रममा आउनुहोस् राम्रोसँग वचनद्वारा प्रभुको आशीष पाउनु हुन्छ हैन हुन्छ ल धन्यवाद